Malɛ Nuääri. Nɛɛri yɛn diaal kɛ ciöt Nuääri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, bia lɛr mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ, bia jɛ liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ jek, nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bia subscribe kä bi notification bell bi jaa tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Nɛy tin la Nuäär tin te rɛy wec kä Malakal. Jɔw mɛ wëë kä yɛ kä dee yɛ rɔ̱dun gaŋ kɛ tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛ̈t tin kɔn tin te waŋ ko̱r, gua̱thdan nyiŋ kɛ thi̱n kɛ Nuääri kä Ulaŋ. Rɛy wec in wi̱nɛ mi ca Ja̱a̱ŋ ca kɛ moc kɛ rik ti ŋuan. Ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn ɛn ɣöö ci kɛn ko̱r Nuääri ci kɛn ɛ dee luäŋ Ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛ̈t. So nɛmɛ kuɔlɛ wä kä yɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci nɛy liŋ kɛ jɛ, ci nɛy liŋ ɛn ɣöö dua̱c kɛ Nuääri rɛy wec kä Malakal. Ca nɛy da̱ŋ rɛw ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Kä nɛy ti kɔn in duäc kɛ kɛ Ja̱a̱ŋ ti ci rɔ rialikä. Wa duäc kɛn kɛ kui̱ ko̱rdan ci thuɔɔk kam jiec in Bor kɛnɛ SSPDF, ka Agwelek Force, ka Bishop Force. Wa jiɛth lɔcdiɛn kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱nikiɛn kɔn ti ci kɛn kɛ receive, kiɛ tin kɔn in ca ji̱ kɛ kɛn. So nɛmɛ dee rɔ kɛn i̱ diaal kɔn ti la Nuääri, ji̱n mi thiek ti kä Greater Upper Nile State kä Malakal. You know, mi ti gua̱a̱th mi gui̱ci ni ɣöö bɛcɛ. Derɛ gua̱a̱th ni ɣöö dee rɔɔd woc thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ, kɛ ɣöö ci dee gua̱a̱th ni dɔ̱ŋ ba ji̱ moc kɛ riɛk, you know. Ɛn ko̱rdan tuɔɔk kam Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ, ko̱r mi ŋäc yɛn ɛn ɣöö bɛ te thi̱n. Amäni Malakal ɛn bä kɛ gua̱a̱th ɛn bɛ diɛw kɛ jɛn ɣöö cɛ bi kɛn, ca jɛ kɛp jiec ɛn Bor, kɛ ɣöö jɛn dan ɛn bi rɔɔdɛ la̱t. Kɛ ɣöö ɛn mini diaal ka̱rɛ Malakal ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, jɛn gua̱a̱th dan ɛ kɛn kula jiɛn thi̱n kɛ rɛy nhiali, bi kɛn Nuääri bi kɛn kɛ kulɛ wä bök ni kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir. Nɔmɔ ɛn täämɛ kɛ mi lɛ rɔɔdɛ jɛn ɣöö bi Nuääri, bi kɛn Malakal, bi kɛn yi̱k kɛp kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca lat kɛ jɛ. Nyɔk gua̱a̱th rɔ̱diɛn dan ɛn bi tuɔɔk bä nyɔk, la Paloc bä, gua̱a̱th rɔ̱diɛn bä mi ba go̱r ɛn ɣöö ba jɛ yua̱t mac bä. Kɛ ɣöö ca ji̱ kɛn ɣöö kɛnɛ kɛn nɛy tin kɔn tin cuɔ̱c kɛ Nuääri, tin la jiec la ja ja̱kɛ ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö gua̱a̱th dan la center in kɛɛliw ba jɛ yi̱k dup, bi Nuääri bikɛ wä thi̱n ɛn wen mi. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca ko̱r, cäŋ ni mɛn, nɛy ti kɔn ti kä Nasir ca kɛ luäk mɛn bia ŋa̱c ɣöö kɛn bum kɛn kä bikɛ wee wä nhiam bä, you know. Mɛn a diɛn ɛn go̱o̱r kɛ kumɛ Kiir Mayardit ɛ jɛn ɣöö mi ca Nasir ca jɛ kɛpɛ kɛn, bikɛ cu wä wi̱i̱n tin kɔ̱kiɛn ɛn kɔn tin te Nuäär tekɛ thi̱n. So mi gui̱c jɛn ɣöö mɛ la̱tkɛ rɛy wec kɛ Nasir ɛn ɣöö ci gaat Nuäär rɔ̱diɛn dee gaŋ. Mini liɛp kɛ gua̱a̱th tɔt bɛ ma̱r gua̱a̱th dan a ti thi̱n kɔn kumɛ Kiir Mayardit, go̱o̱r jɛn ɣöö bɛ Nuäär diaal bɛ kɛ mat thi̱n, mɛn yɛn tin kɔn ɛn gui̱c jɛn ɣöö cuŋ yɛn kɛɛl kɛ jɛ. Bɛ mat thi̱n yɛn diaal. So kɛ kui̱c ɛmɔ, mi ji̱ ram mi te rɛy wec kä Greater Upper Nile State, kä ti rɛy wec kä Malakal, ti kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ kiɛ kɛ tɛ̈t, ti rɔɔdu. A cäŋ ti kɛ mɛɛt mi ti yɛn kɛɛl tëëkɛ rat rɔ̱diɛn mi dee ji̱ set up thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ɛ dɛr ji̱ moc kɛ riɛk. So nɛmɛ ɛ jɛn dan dee wä kä yɛ, ɛn bia tekɛ mal, bye bye.